Déi zweeten Etapp vun der Dammecourse, der véierzéngter Editioun vum Festival Elsy Jacobs, huet ënner grousse Sécherheetsvirkéierunge vu Stengefort op Stengefort gefouert. Den Depart an d'Arrivée waren an der Rue de Hobscheid. Vum Christine Majerus. D'Christine Majerus gëschter dat Aachter, haut ass et um Rendez-vous. Mir gesinn et am rout-wäiss-bloe Maillot a mir wäerten och alleguerten déi Mailloten, Maillot distinctif, fir an déi éischt Rei kréien. Mir froen dat. 18 Ekippe sinn un de Start gaangen. Steinfort ici à Steinfort et je souhaite aussi la bienvenue à toutes les autorités de la commune, notamment aussi voilà le bourgmestre Monsieur Guy Pettinger. Merci pour l'accueil, merci pour cette étape, étape Steinfort, Steinfort sur une distance de 125 kilomètres. Etapp iwwer 125 Kilometer lancéieren. Voilà, mir sinn elo prett, Här Buergermeeschter, nach 5 Sekonnen, Attention, 5, 4, 3, 2, Een Depart! Voilà, applaudéiert ons Coureuren, déi elo hei den Depart geholl hunn. 106 Konkurrenten, 18 verschidden Ekippen vun der Weltranglëscht. Déi bescht Ekippe sinn alleguerte present. Ze bemierke bleift, dass een d'Course konnt iwwer Sky Sport live op der Tëlee an um Handy verfollegen. Et gouf een interessante Parcours vun 125 Kilometer gefuer. Dobäi gouf et insgesamt 4 Duerchfaarten zu Stengefort. D'Elsy Jacobs ass an der Nopeschgemeng Garnech gebuer. Si huet vun 1955 bis 1978 insgesamt un 1.059 Courssen deelgeholl an dovunner der 306 gewonnen. Si war déi éischt Weltmeeschterin bei enger Dammecourse an dat 1958. De Chantier beim Stengeforter Spidol huet ugefaang. Hei gëtt eng provisoresch Struktur vun 10 Better gebaut an Erwaardung vun engem kompletten Neibau an e puer Joer. Um Chantier Roudemer geet et elo och weider. De Réckbau, wéi jo haut d'Ofrappaarbechte genannt ginn, ass am Gaang. Hei musse jo déi verschidde Baumaterialen schonn beim Ofrappe getrennt ginn. brilló la esperanza, la esperanza que alumbra el camino de mi soledad. Una vez nada más se entrega la luna con la dulce y total renunciación. Ay, se milagro se prodigio d'amarse. Hay campanas de fiesta que cantan en el corazón. Amé la vida solamente una vez y nada más. Una vez nada más en mi mundo brilló la esperanza, la esperanza que alumbra el camino de mi soledad. Una vez nada más se entregó la luna con la dulce y total renunciación. Y cuando ese milagro se prodigio d'amarse, hay campanas de fiesta que canten en el corazón. West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is so dead, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, the mountain mama, take me home, my country roads. All my memories get around her, my dust lady, stranger to blue water. Dark and dusty, painted on the sky, misty days of moonshine, teardrops in my eyes, country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, my country road. I hear the voice in the morning, how she calls me. The radio reminds me it's of my home, far away. Driving down the road, I get a feeling that I should be home. Yesterday, yesterday, country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, the mountain mama. Said, Mama, take me home, my country roads. Oh, take me home, oh, take me home, my country roads. Yeah, take me home, my country roads. Oh yeah! Dir Dammen an Dir Hären, ech si ganz frou, Iech däerfen haut ze begréissen hei op der offizieller Ouverture vun der Klengbetteler Kiermes, selbstverständlech hei och zesumme mat menge Kollegen aus dem Schäffen a Gemengerot. Ech mengen, Dir sidd d'accord, wann ech Iech soen, dass mer alleguer, mengen ech, awer frou sinn, dass mer iwwerhaapt kënnen eng Kiermes maachen, och wa mer se net esou maachen, wéi mer dat gewinnt waren an der Vergaangenheet. Mee ech, wa mer zrëckkucken, mengen ech, Lescht Joer hate mer keng Kiermes, dëst Joer hu mer Kiermes ënner sanitäre Moossnamen. An ech mengen, Dir stëmmt mer och zou, wann ech soen, dass mer d'nächst Joer hoffentlech erëm hei stinn a kënnen déi Kiermes opmaachen, esou wéi mer dat laang Joren elo ëmmer zesumme gewinnt waren. Dofir gëtt et och leider dëst Joer kee Patt zu Beschten, net well mer ze knéckeg sinn, mee eben aus deene sanitäre Grënn, déi ech elo grad gesot hunn. Selbstverständlech wäert och den Hämmelsmarsch gespillt gi vun der Klengbettener Musek e Sonnden. Si ginn och net bei d'Leit schellen. Ech mengen, dat stung och ganz kleng um Flyer. Dir kënnt se awer ënnerstëtzen. Voilà, ech géif ofschléissen a vläicht eisem Kulturschaffen, dem Simon, nach kuerz d'Wuert ginn. Ech géif awer net wëllen ofschléissen, ouni Iech alleguer, virun allem deene Bettener Leit, eng ganz schéin, flott Kiermes ze wënschen. Ech soen Iech Merci. Dir sidd Iech bewosst, dass mer an exzeptionelle Situatioun, an enger exzeptioneller Situatioun sinn hei. Dat Ganzt kann a wäert nëmmen an engen geregelte Bunnen oflafen, wa mer eis alleguerten un e Minimum u Reegelen halen. Ech menge mir kennen d'Reegelen alleguerten. Den Accès zum Site ass limitéiert, mir kënne just 100 Leit eraloossen. Et deet mer dofir schrecklech leed fir all déi Leit, déi dobausse musse stoen a waarde fir eranzekommen an och vläicht e bëssen herno vun der Musek ze profitéieren. Nichtsdestotrotz ass awer wichteg, dass mer déi Reegele respektéieren. Wichteg wär och elo, dass alleguerten déi Leit, déi herno d'Musek lauschteren, sech giffen op d'Still sëtzen. Et ass extrem wichteg, dass d'Abstänn agehale ginn, d'Masken ubehale ginn a sech op d'Still gesat gëtt, fir d'Musek ze lauschteren. Déi Leit, déi elo vun de Manege wëlle profitéieren, kënnen dat am Respekt vun de Reegele maachen à part. A fir de Rescht sinn ech frou, dass Der alleguerten awer esou zu zahlreich hei zu Klengbetten op d'Kiermes haut komm sidd a wënschen Iech an eis alleguerten e flotte Moment hei op der Kiermes.